Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 10, êlan 1 truh kơ êlan 7. Yêsu iêu phung 12 čô ƀĭng kna, ñu brei kơ digơ̆ klei dưi suôt yang čhŏ jhat, leh anăn bi hlao djăp mta klei ruă duam wăt klei êwiên. Snei anăn phung 12 čô ƀĭng kna. Pô êlâo hĭn jing Simôn, lŏ bi anăn Pêtrôs, leh anăn ayŏng ñu Andrê, Yak anak Sêbêdê, wăt adei ñu Yôhan, Philip leh anăn Bartôlômê, Thômas leh anăn Mathiơ pô rĭng jia, Yak anak Alphê leh anăn Thadê, Simôn pô hur har, leh anăn Yuđa Iskariôt jing pô lhiăr jao Yêsu. Yêsu tiŏ nao 12 čô diñu, hiu mtô hlŏng mtă kơ diñu snei: Đăm diih nao kơ phung tue, leh anăn kăn diih mŭt hlăm ƀuôn phung Samari lei. Ƀiădah jăk hĭn diih nao kơ phung biăp Israel klah đuĕ. Tui êlan, brei diih mtô lač ƀuôn ala mtao Aê Diê giăm truh leh.